Fáilte rás go dtí céad agóibh na Mhilliúnaí, liomsa an seo sa stúdio, tá PJ agus cé a chreidech é nílach chuig cheist idir é agus an milliún euro. An bhfuil tú ré? No. PJ. Dar nói. An cé ceiste? Cé acu seo nach raibh mar bhall de na Beatles. John, Paul, Ringo, no Sam. Frig. Bhí mór an simam a gursaí anmhíthe. Níl Sam. Tá an ceart agat. Níl Sam sa na Beatles. An chéad ceist eile, cé a bhí sa phríomhról sa scanán Phantom of the Opera. Níl Sam cé bhí sa phríomhrólach. Ach, tá Sam go bhfuil Gerard Butler na measc. Sin é go díreach. Gerard Butler agus measc á cábhaige. Aráilinn go dtíon ché ceist eile. Críochnigh anam an chlór telefíse seo ón na 1990. Buffy the Vampire Killer, Hunter, Slayer, no Defanger. Clúir behat? Slayer nach bhfuil. Sin é Slayer, Buffy the Vampire Slayer. Díreach le rá leat PJ, défa an túfás airgid a chaile as seo amach. Tá sé go gom dit an seo €250 euro and tá an seo horta denis. Siúgad? Circulor. An chéad cheist eile, cad is Icabana Cinál dinosaur, caird, alien trudda, no doubt. Ikebana. Caird? Ceart a ríis. Is caird atá. Caird in the meter, cóirú bláán is a tapán. Fragga ceart a ríis. Go creit a córda, siomwaid a rai in iscidi an cheist iarnach dun milliún euro. Cúna sa stúdio. Sa scanán Witness, tain Harrison Ford isteach an grúpa Mhilliúnaí religiúnda le níad a chosint. Cén grúpa é sin? Harrison Ford? Mush. Sin é. Milliún euro bút PJ. Nis, PJ, catá do gundenmh leis an airgid seorfad. Ach, tá thar am fáil réile a bhein. Tá sé seo anna bhí compordach mar tá ban PJ an seo brídín tá sí sit at the table an seo áit aigen tá sim scéalt támuid chun dulagóir sus fógraíochta. Well, tá mí sé ag colla le do glár, JP. Ní rud meach gur raibh me gur a fáil réile sin Seán T.